Mahsun Bey hoş geldiniz. Hoş bulduk hocam. Şimdi siz yaklaşık olarak bir haftadan beri horlama protezi kullanıyorsunuz. Evet. Genelde hastalar buraya gelirken çok sıkıntılı bir şekilde geliyorlar. Ama benim bu kadar çok hastanın içerisinde en çok sıkıntılı bir şekilde ben sizi görmüştüm. O yüzden hani sizin yorumlarınız önemli. Şimdi öncelikle buraya geldiğinizde bana da bahsetmiştiniz. Bayağı sıkıntılıydınız. Evet. Hatta uyumaktan korkuyordunuz. Evet. Bunları bir anlatır mısınız? Ne gibi sıkıntılarınız vardı? Hocam şimdi evvela şöyle söyleyeyim. Ben bir hafta öncesine kadar son 4-5 yıldır hocam sürekli horluyorum. Eşim rahatsız bundan. Ayrıca ben geceleri nefessiz kalıyorum ve nefessiz kalıp böyle aniden uyanıyorum. Ondan sonra ben sabahları uyandığımda hocam çok aşırı yorgunum. Yani hiç uyanmak istemiyorum ve sürekli bir baş ağrım var benim ve gün içerisinde hep yorgunum. Yani 7 saat de yatsam, 10 saat de yatsam, erken de yatsam, geç de yatsam hep yorgunum. Yani hiçbir şeyden mutlu değildim. Daha sonra... Peki bize gelmeden önce başka tedavilere başvurdunuz mu? Onları evet hocam. Bana işte dediler ki yok senin burnunda et var, eti alalım. Bademciklerinde şöyle böyle var, oradan bir ameliyat edelim. Ya da işte sende bir kilo sorunu var, onu ver sonra gel. Ya da küçük dilini biraz bir operasyonla bir şeyler yapalım deyince hep ameliyata yönelik bu tavsiyeler ve öneriler vardı ve ben de hani bunları istemiyordum. Ben yine böyle işte araştırmalarıma ben devam ettim. Ki en son hocam size söylemiştim. En son bu 2-3 hafta önce gece yine nefessiz kaldım. Aniden uyandım. Çok kötüydü benim için uykudan ve uyumaktan korkuyordum. Yani yine mi nefessiz kalacağım? Yine mi ben boğulacağım? Veya gece hocam 5-6 sefer ben uyanıyordum. İşte sizi gördüm internette, YouTube'da. Gördüm, geldim, paylaştım sizinle. Bir protez, protez yaptık. Peki neler değişti? Bu protezi siz yaklaşık bir haftadan beri kullanıyorsunuz. Şimdi kötü halinizi hatırlıyorsunuz, biliyorsunuz. Evet, hatırlıyorum. Şimdiki durumunuz nedir? Hocam şimdiki durum şöyle, çok rahat uyuyorum ve sabahları çok dinç uyanıyorum ve artık eskisi gibi öyle uykum yok. Çok enerjik uyanıyorum ve horlamam yok. Gece 5-6 sefer ben uyanıyordum. Şu anda bir kere kalkıyorum. O da bir lavabo ihtiyacı için. Yani ben şöyle söyleyeyim hocam, ben çok memnun kaldım. Ve keşke daha öncesinden sizinle karşılaşsaydık da bunu yapsaydım. Yani o işkenceyi çekmeseydim. Ben rahatım ve çok da rahat uyuyorum. %90, %95 yani şöyle hocam, ben uyuyorum ama bu sefer de keyfimden uyumak istiyorum. Evet. Hani daha rahat uyuyayım diye. Çünkü bir kalite, yani bir konfor dediğimiz, yani eskiden yatağa girdiğimde %5 hatta %-2 milyon bir rahatsızlık varken şu anda neredeyse %80, %90 artı bir konfor hissediyorum. Benim hayatımı şöyle söyleyeyim, hem uyku anlamında hem de gün içindeki o işte benim odaklanmam gereken kendi işlerim var ve onlarda daha verimli olduğumu hissediyorum. Daha fazla dinçim ve bir şeyi okuduğumda ya da bir şeye odaklanmam gerektiğinde daha çabuk verim alıyorum çünkü uykum yok, yorgun değilim ve bir şeye dikkatimi daha çok ben verebiliyorum. Konsantre olabiliyorsunuz. Kitap okuyordum mesela eskiden, yani şöyle eskiden dediğim hani bir hafta önce
Ben kitap okurken hocam 15 dakika sonra hemen uykum hali bende oluyordu. Fakat şu anda çok rahat bir şekilde hani dinç bir şekilde okuyorum. Bence çok faydalı. Ben faydasını görüyorum ve inşallah da böyle bu devam eder hocam. Bu sizin yorumunuz için çok önemli, diğer hastalar için. Çok teşekkür ederiz. Bundan sonra kalan hayatınızda sağlıklar dileriz. Teşekkür ederiz. Sağ olun hocam. Sağ olun.